لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДӀадахача дарсагахь ламаза суннаташ белгалде доладеннадар вай, ламазагахь чувалалехь хила дезараш а, чуваьлча хила дезараш а. Ламазагахь чуваьнначул тӀехьагӀа вай суннаташ белгалдаьдар, кулгаш хьалаийдар суннат да, кхаь моттиге аьтта кулг Ӏотталар суннат да. ИншааллахӀ. КхоалагӀа долаш дола суннат да вай тӀаккха цига: والتوجه. والتوجه. Таваджухь яхар цу метташка дуӀа дар. وجهت وجهي яхаш дола дуӀа дар. Таваджухь, дуӀа, таваджухь оал-кх вай цох. Из малагӀа дар да? Цу метташка пайхамаро дийша дуӀаш тӀаккха цхьа дуӀа деш. Амма бакъда وجهت وجهي яха дуӀа дешар дезагӀа да. ДуӀа ал-ифтитахь оал цох Ӏаламнаха. Ламаз дӀадоладеча хана такбир аьнна ваьнначул тӀехьагӀа дешаш дола дуӀа. Сурат Фатихьа деша волавалале. А ат-таваджухь яхар وجهت وجهي яхаш дола дуӀа дар. وهو ما رواه علي بن أبي طالب, дийца хьадис да, رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال. Ламаз де пайхамар дӀаэтта, АллахӀу акбар аьлча, дуӀа дора пайхамаро, йоах Ӏаьлас: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Са юхь тӀаерзаю аз сигалеш, лаьтташ кхелла волча АллахӀа, АллахӀа мутӀахь ва со. Кхы цхьаннена мутӀахь вац, цунна Ӏибадат ду аз. Со АллахӀа новкъостий бечарех вац, Даьла цаӀ вечарех ва. Аз деш дола ламаз, аз деш дола Ӏибадат, са вахар, са валар АллахӀа да. Цу Даьла новкъост вац. Иштта хила аьнна Дала амар даьд сога, со бусалба нахах ва, яхаш дола маӀан да цун. Из дуӀа дар суннат да, АллахӀу акбар аьнна ламаз дӀа а дихка, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алалехь. والاستعاذة, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат да тӀаккха. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Хьо Къуръан деша воаллача хана дешале, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алалахь. ТӀаккха Къуръан деша ма воаллий хьо ламазгахь, тӀаккха суннат да хьона из. والجهر في موضعه والإسرار في موضعه. ЧӀоагӀа деша дезача метте чӀоагӀа дешар суннат да, шортига деша дезача метте шортига дешар суннат да. Уж мичахьа да? يجهر في الصبح وأولي المغرب والعشاء وفي الجمعة والعيدين وخسوف القمر والاستسقاء والتراويح ووتر رمضان وركعتي الطواف ليلا ووقت الصبح. Бисмил ламазгахь Къуръан чӀоагӀа дешар суннат долча моттигаш я-кх вай: Ӏуйра ламаза ши ракаӀат да, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза хьалхара шиш ракаӀат да, рузба ламаз да, Ӏийд ламазаш да, бутт малх дӀалаьца ламазаш да, догӀа дехара деш дола ламаз да, тарахь ламазаш да, мархий бетта деш дола витр ламаз да, тӀаваф деча хана, хьажцӀа цӀена тӀаваф деча хана, Ӏа цига деш дола тӀаваф ши ракаӀат суннат ламаз да, Ӏуйра ламаза хана, бийсанна деш хуле. Дийнахьа деш хуле, шортига деш Ӏа цига. ЧӀоагӀа деша дезача моттигаш ераш да. Амма бакъда бийсанна Ӏа деш дола суннат ламаз да, любой бийсанна деш дола суннат ламаз. Цхьа чӀоагӀа ца дешар, шортига ца дешар, юкъера боарам бешар суннат да. ХӀана Къуръан чу Дала йоах: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Бийсанна Ӏайха суннат ламаз дохае, хьал цига иштта десса де аят. ХӀа, чӀоагӀа даьлла хьоагӀар суннат я, дац яхар цига десса дацар. Ӏайха ламаз деча хана чӀоагӀа ма дешалахь, шортига ма дешалахь, юкъера боарама дешалахь, бийсанна суннат ламаза. Тхьовра Ӏадийцараш доацаш, цига-м чӀоагӀа дешар суннат ма дий. Цига дӀатӀехьа дар имам ШафиӀийчо. А шортига дешар суннат хилара хьадоагӀаш хьадисаш да. والتأمين, амин алар суннат да, Фатихьа дийша ваьлча. Амин алар суннат да. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, хьадис дийцар имам Бухарийи, имам Муслими ва: إذا قال أحدكم آمين وقالت الملائكة في السماء آمين فوافقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه. Оаш саго Фатихьа дийша ваьлча амин аьларе, малейкаша амин оал. Малейкий амин чундар нийслой, Дала цунна гешт дергда. Цхьа къамаьл доагӀа. Цхьа къамаьл доагӀа: إذا أمن الإمام فأمنوا. Имамо амин оалача хана цунца амин ала, فإن من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Ӏа амин оалаш хана, хьа амин малейкашца нийслой, хьалха Ӏа мел даь къинош Дала гешт дергда хьона. وقراءة السورة بعد الفاتحة. Фатихьа дийша ваьлча сурат дешар суннат да хьалхашкара шиш ракаӀата, кхо ракаӀат, диъ ракаӀат долча ламаза, а вокх суннат ламазашта-м хӀара ракаӀата а сурат дешар суннат да. ХӀана далил да-кх вай: ما رواه البخاري ومسلم عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقرأ بأم الكتاب وسورة معها في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر وصلاة العصر، ويفعل ذلك في صلاة الصبح. Пайхамар, йоах цу Аби Къатадата, Суратул-Фатихьа дийша ваьнначул тӀехьагӀа сурат дешаш вар делкъа ламаза, малхбуза ламаза хьалхарча шин ракаӀатаи Ӏуйра ламазаи. Вот, хьалхашкара шин ракаӀата мара деша ца дезарга хьахайташ, из дешар суннат долга хьахайташ дола хьадис ер да. والتكبيرات عند الرفع والخفض, хьо Ӏоверзаш а, хьо дӀа-хьа а мел водача хана Ӏоверзаш а, хьалура отташ а, масса йолча метте «Аллаху акбар» яхар суннат да. ХӀана аьлча, имам Бухаре, Муслима хьадис да, Аба ХӀурайрата дийца хьадис да-кх из, أنه كان يصلي بهم, ламаз дора цо, فيكبر كلما خفض ورفع. Из Аба ХӀурайрат Ӏоверзача а, хьалура эттача а «Аллаху акбар» оалаш вар. فإذا انصرف, ше ламаз даь ваьлча, قال, аьлар цо: إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم. Эггара пайхамара дечоа тарагӀа ламаз дир аз шоана. ТӀаккха пайхамара иштта дора ламаз, йоах цо. وقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد алар суннат да. РукуӀера хьалверзача хана алар суннат да, хӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьан бийсан ламаз дир. Цул тӀехьагӀа из рукуӀе Ӏоверза, цу метташкара хьалвоагӀача хана «سمع الله لمن حمده» аьлар цо, аьнна хьадис хьадоагӀа вай. والتسبيح في الركوع والسجود, рукуӀеи сужудеи тасбихь ешар суннат да. Хьузайфата йоах, Даьла раьза хилва цунна: صليت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذات ليلة. Цхьан бийсан пайхамарца ламаз деш валар со. ТӀаккха فيه, дӀаьха хьадис ӀодоагӀа, цу хьадиса йоах цо: ثم ركع, рукуӀе вахар пайхамар, فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم яхар цо. Эггара кӀезигагӀа бола боарам суннатий цаӀ да. ДукхагӀбар 11 ба, 11 سبحان ربي العظيم وبحمده ӀотӀатохар суннат да, аьлча, цхьан хьадисага وبحمده аьнна доагӀа. Цудухьа سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. ТӀаккха наха хьалхаваьнна имам латтача хана кхаьннел тӀехьа ца алар суннат да, тӀаккха хӀанз цхьа бовзаш нах беце. ثم سجد, сужуде вахар из, فقال: سبحان ربي الأعلى, аьлар цо. Тхьовра аьннача тайпара кӀезигагӀдар цаӀ, дукхагӀдар 11, سبحان ربي الأعلى وبحمده, имам волча хана кхоъ. Хьадис дийцар имам Муслима. ووضع اليدين على الفخذين في الجلوس، يبسط اليسرى ويقبض اليمنى إلا المسبحة فإنه يشير بها متشهدا. Ши кулг шин ворот гонаш дисте пӀелгаш хургдолаш ӀотӀадахкар суннат да. ТӀаккха аьтта кулги, аьрда кулг ше долча тайпара даржаде Ӏодул цо, аьтта кулги бий хьабергба цо, бий хьабергба цо, إلا المسبحة, тасбихь пӀелг мел боацар, из пӀелг дӀахьокхаргба цо. Из пӀелг хьалайбаь боацар, иштта Ӏотбилла улийтаргба цо. أشهد أن لا إله إلا الله оалаш хана, يشير بها متشهدا яхар фу яхар да? أشهد أن لا إله إلا الله оалаш хана хьалайбаь, салам даллалца латтабергба цо, эгабергбац цо из. ХӀана? Пайхамаро пӀелг хьалайбора аьнна цхьа къамаьл доагӀа. Пайхамаро пӀелг хьебора аьнна цхьа къамаьл доагӀа. Пайхамаро пӀелг хьебацар аьнна цхьа къамаьл доагӀа. Пайхамаро пӀелг хьалайбича Ӏо ца буллаш латтабора аьнна къамаьлаш доагӀа. Уж диъ къамаьл вӀашагӀдоаладаьд ШафиӀийчо, фу йоах, хӀа? Хьебора яхар Ӏобилла йолча метташка хьалайбора яхилга да. Цул тӀехьа эгабора яхилга дац. Амма бакъда хьалайбича латтабора яхар тӀаккха цун маӀан чудоагӀа. Хьоабар хьахилар хьа, цул тӀехьа латтабар хьа, ӀотӀабилланзар хьа. Из никъ толаш ба. Амма бакъда мел имам Ахьмада мазхӀабо кӀезига хьебар, зӀамига хьебар суннат да йоах, иштта хьебар суннат да йоах цо. Хьебаьб-кх цхьан саго, хьебайта суннат хьахержад цо, лоӀам ба цун. Амма бакъда имам ШафиӀийчо цу хӀаманга хержар ер жоп да, а шоллагӀчар тхьовра дийца долаш да, тахйир даьд цо. Ший безам болчо хьебе, ший безам болчо латтабе. Вот из цхьа суннат хьахержа Ӏамал еш волчунга хӀама йоахац саго. Суннат кӀалдита воалл хьо, яхац вай цунга. Наха бакъда, имам ШафиӀий мазхӀабагахь деза дар ер да. والافتراش, тӀаккха укхун далил да вай. Укхун далил имам Бухаречо дийца хьадис да. عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال: أنا كنت أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Эггара дикагӀа пайхамаро даь ламаз дагадоагӀар со ва. Цу чу цо: فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى. Ши ракаӀат тӀа Ӏоховшача хана аьтта ког ура оттабе, аьрда ког Ӏобилле Ӏоховра из. وإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته. Цул тӀехьагӀа аьтта ког хьаарабайте, аьрда ког Ӏобилле Ӏоховра из. Яъни хьадис доагӀа. ХӀа, ер ма да Ӏохайна вагӀача аьнна доагӀаш да. А лакхера дар, цун доагӀа хьадис да вай имам Муслимо дийца хьадис Ӏабдуллахь бин Ӏумарах. Цо йоах: إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كلها وأشار بإصبعه التي تلي الإبهام ووضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى. Пайхамар аттахьият деш Ӏохайначул тӀехьагӀа тӀоара юкъаш ворхӀошта Ӏотохкар, аьрда кулг доаржаде Ӏодуллар, аьтта кулгех бий хьабора цо, тасбихь пӀелг мел боацар. А тасбихь пӀелг бий-бий хьабацар цо. Из ишар дий, дӀабегӀий бутар цо. Яъни ер хьадис далил да вай, йоах укхо. ТӀаккха иштта суннат дар вай: الافتراش في جميع الجلسات والتورك في الجلسة الأخيرة. Ифтираш яхар ког ура оттабаь Ӏохайна вагӀар, массадола Ӏохарашкахь, шин кога тӀа иштта Ӏохайна вагӀар. Ифтираш да из. ШафиӀий мазхӀабагахь иштта ши ког вӀашагӀ Ӏобилла, шин кога тӀа Ӏохайна вагӀар ифтираш оал, ког ура оттабаь ара ифтираш оал. ДукхагӀа гӀордаьннар ер да. А шин кога тӀа Ӏохайна вагӀар яхачоа имам Муслимо дийца хьадис доагӀа, тӀаккха имам ШатӀибечо Шархьу Якъут Нафис яхача чу, ер نوع من الافتراش да йоах цо. Ифтираш дора яхача метташка из хьайолча хана ер а даьд цо тӀаккха, цу чу хьо вай из. ТӀаккха ког ура оттабаь хьалхарча аттахьиятагахь массанахьа Ӏохайна вагӀа хьо, тӀехьарча аттахьиятагахь ког хьачубайта Ӏохайна вагӀа хьо. Амма бакъда царех цу кхаь суннатах цхьа суннат дар а даьлча, суннат лорадергва, цунгахь наха карт еттарг дац цунгахь, наха карт еттарг дац цунгахь. Амма бакъда имам ШафиӀий мазхӀабагахь кхоккхе хьадис вӀашагӀдоаладаьд Ӏаламнаха ШафиӀийчо. Шин сужда юкъе Ӏоховшача хана шин кога тӀа ховшаргва хьо, хьалхарча ташаххуда ког ура оттабаь хургва хьо, шоллагӀча ког хьалчубайта хургва хьо. Кхоккхе суннат хӀара ламаза лорадергдолаш аьнна, жамӀ даьд цу кхаь хьадиса ШафиӀийчо. А хилаф дезагӀа малагӀа да аьнна мара яц, уммата барт тайна ба, цу кхаь суннатах цхьа суннат хьадаь саг Даьла Элчано даьча тайпара ламаз даь суннат кхоачашдерг. Хьал, а карт еттарг дац цунгахь. والتسليمة الثانية, шоллагӀа салам далар суннат да, хьалхара салам далар парз ма дий, рукн ма дий, السلام عليكم аьлар. А, وعليكم السلام аьнна шоллагӀа салам даларе, корта дӀа-хьа берзабаре салам луча хана. السلام عليكم ورحمة الله ӀотӀадоагӀаре, السلام عليكم ورحمة الله ӀотӀадоагӀаре, корта дӀа-хьа берзабаре, шоллагӀа салам даларе, из суннат да. Цун далил да, ӀабдуллахӀ бин МасӀуда дийца хьадис да из, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يسلم على يمينه وعن شماله حتى يرى بياض خده. Пайхамар вий, йоах, صلى الله عليه وسلم, аьтта оагӀорахьа корта дӀаберзабора цо салам луш хана, тӀехьашка вагӀачоа басилг хьабӀаргагургйолаш. Аьрда оагӀорахьа корта хьаберзабора цо салам луш хана, тӀехьашка вагӀачоа басилг хьабӀаргагургйолаш. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله, оалар цо. Хьадис дийцар имам Абу Дауд ва, имам Тирмизи ва, имам Насаи ва. Тирмизичо йоах: هذا حديث حسن صحيح, хьадис сахьихь да. ТӀаккха ер Ӏодийца долаш дола хӀамаш ламазагахь суннат дола белхашта юкъера белхаш да. ТӀаккха акхар хьукам фуд? А, ер-м де дезаш дацар, ер-м харцахьа дар аьнна дог иккха доацаш, суннат хьа ца деш саг Ӏийначул тӀехьагӀа ламаз ийша хилац цун. Ламаз дизза кхоачаш хул укхун, къа а даь дац укхун, ламаз маьл хул укхун. Амма бакъда, царех суннат цо хьадаьчул тӀехьагӀа маьл дукха хул цун. Кхетий? Цудухьа фу оал вай? Ламазагахьа парз долаш дола хӀама хьадаь волаш вола саг Даьла Элчан суннат лорадаьр ва. БидӀат даь дац. ХӀана, парз дола дакъа хьадеш йисте ваьлар, из ба пайхамара никъ. ШоллагӀа цига дувцаш дола суннат бидӀата духьал доагӀа суннат дац шоана. Парза духьал доагӀа суннат да шоана. Парз дац яхилга да шоана. Суннат да ер аьлча, парз дац яхилга да хьона. БидӀат дац яхилга дац хьона. Фуд вай суннат? ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Ер Ӏа хьадеш бала маьл лу хьона, Ӏа ца деш бехк баккхац хьох. ХӀара дийша мел волча дийша сага хӀама хой из. ДаӀват деш мел вагӀачоа хӀама хой из, нах дӀакхетабе цу хӀамах. ХӀана? Суннат аьлча цунна духьа мел доагӀар бидӀат дац шоана. ХӀана аьлча йиъ метте леладеш Ӏаламнаьха йиъ тоаба я. МалагӀа йиъ тоаба я из? Ӏуламаъ ал-ваӀаз оал вай, наха даӀват деш, хьехам беш латт. Цу хана Ӏа суннат дер да мел оалаш хана, цунна духьал боагӀар бидӀат никъ яхилга да. Цу хана Ӏа дувца суннат малагӀа дар да? Пайхамаро хьарам даьр хьарам да, хьанал даьр хьанал да, парз даьр парз да, карахӀат даьр карахӀат да, мустахьаб даьр мустахьаб да, лоӀам бар лоӀам бан ба. Цу тайпара хила веза хьо яхар пайхамара никъ ба, цунна духьал доагӀар бидӀат яхилга ма дий хьа из да. А суннат Ӏибадат, парз Ӏибадат, хьарам, карахӀат, мубахь яхар кхы а хӀама ма дий. ШоллагӀа Ӏаламнах ба-кх вай Ӏуламаъ ал-хьадис оал вай. Цар суннат аьлча дувцар фуд? Суннати, хьадиси, хабари, асари санна маӀан да. ما يضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي، وكذلك ما يضاف إلى الصحابي من قول وعمل، وكذلك ما يضاف إلى التابعي من قول وعمل. Хьадис Ӏаламнаха суннат аьлча пайхамаро даьд, пайхамаро аьннад, пайхамаро могадаьд, пайхамар иштта сибат долаш вар, пайхамаро яа хӀама иштта яр, пайхамаро Ӏамал иштта яр. Асхьабо даьд, асхьабо аьннад, табиӀино даьд, табиӀино аьннад яхилга да. Цар яхар, пайхамаро аьнна хӀама парз дале, суннат дале, карахӀат дале, хьарам дале, цу хьукам белгалдаьккхар. Суннат оал вай цох. Из фу яхилга да? Пайхамаро хьабийца болх яхилга да из. КхоалагӀа тоаба я вай Ӏаламнаьха Ӏуламаъ ал-усул оал вай царех, усул фикъхӀ. Цу чу цар суннат аьлча хьанна дувц? Къуръан дац хьона яхилга да из. А Къуръан чу доагӀар пайхамара суннат деций? Керттера латта суннат да-кх. Къуръано хӀамаш парз даьд, хӀамаш хьарам даьд, хӀамаш карахӀат даьд, хӀамаш мубахь даьд, мустахьаб даьд, мубахь даьд. Кхы хьукам белгалдаьд хьона Къуръано. Но Къуръан чу белгалъяь объяснени яц хьона ер, пайхамара суннатагахь белгалъяьр я хьона, иджмаӀ дац хьона, къияс дац. Цига оал вай, суннат да ма аьллинге Къуръан дац хьона, иджмаӀ дац хьона, къияс дац хьона яхилга да хьона. А биълагӀа Ӏаламнах ба вай Ӏуламаъ ал-фукъахӀаъ йоах вай цох. Ӏилмул фикъхӀ оал вай цунгахь. Цу хана ер хӀама суннат да аьлча фу йоах вай? Парз дац, карахӀат дац, хьарам дац, мубахь дац. Фу я вай суннат? А бидӀата духьал лудар дац хьона ер тӀаккха. Парза духьал, парз дац хьона яхилга да хьона. Е карахӀат дац, е мубахь дац, е хьарам дац. Фуд из? Цу дешаца Дала хьаькъала шариӀато бехк баккхац хьох. Пайхамара наькъа тӀехьара хьаваьннарг вац хьо. БидӀат леладаьрг вац хьо. Дала бехк баккхац хьох. Ламаз дизза а да хьа, марха дизза а да хьа. Но амма бакъда Ӏа хьадаь даларе кхы а дукхагӀа маьл лургбар хьона лакхе волча Дала. ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Боккъала нах дӀакхетабе цу хӀамах. Харцахьа шин бага нах цу хӀамах. Дала дӀадехаде ер. Вай тахан дийша нах да яхаш дагӀачаргара Дала дӀадехаде ер. Цу тайпара аз белгал ца дой наха. ХӀана аьлча суннат аьлча хӀара бидӀата духьал лургда моттача оттадаь вай саг. Вай чугӀоргда укх аята: لا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Бакъдари харцдари вӀашка ийма делаш, жугтий моллаш ийдеш тайпара шоашта ховшшехь. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فارهبون. Цхьа кӀеззига дунен мах, е дунен да хьалхале, почёт, наха Ӏаддалуш да, хӀама бахьан долаш дин дохка ма дохкалаш. Сох кхера, аз мегаргдац хьона кхоана долча къематдийнахьа. Тахан дунен чу тӀаккха къематдийнахьа. ГӀотта тоху Дала дунен чу. Йоах Дала, сох кхера а кхера, наха дӀабелгалде деза вай. Цу хой Ӏа тӀе хац сона ала: ولا تقف ما ليس لك به علم. Хьайна цу хӀара ма дувцалахь, аз мегаргдац хьона, йоах хьога Дала. واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ДӀахатталахь Ӏаламнахага. واسأل به خبيرا, ховчунга хатталахь. Хьайна цу хой Ӏомаделахь. Ӏомаделахь. Пайхамаро Ӏомаде ма йоахий хьога. ТӀаккха из оагӀув я вай тахан, аз хьанна цхьа кӀен хьайре баьхаб укхай мискача наха, е лелаш болаш бола, дешаш бола нах хьайре баьхаб укхай массане. ХӀанз аз Ӏадийцар хӀара дийшача сага ховш да. Да ала из тӀаккха. Иштта долаш дий из да. Да ала из тӀаккха. Вай шиъ цхьана Ӏохайча иштта да ала ма дий аз. ТӀаккха вай шиъ цхьана воаллаш хана иштта да ала хьа из тӀаккха. Лакхе волча Дала, Даьла Элчан суннат леладе, ламазгахьа, мархагахьа, хьажолгахьа, закатагахьа, вахаргахьа, нахаца гӀулакх леладаргахьа Дала товфикъ лолда вайна. Даьла Элчан суннат леладаьчарех, пайхамара тӀехьа дахачарех долда вай. ХӀана аьлча тӀехьагӀа пайхамара суннат лела ца даьчарна, пайхамара наькъа тӀехьа ца вахачарна дӀакӀал моттиг хургьяц. صلوا كما رأيتموني أصلي, аз даьча тайпара ламаз хьал, пайхамаро даь ламаз Ӏобелгалдергда вай. Цу вай Ӏадийца куцашта юкъера цхьан куцах ламаз даь саг Даьла Элчан суннат лорадаь волаш ва, пайхамара тӀехьа ваха вар ва-кх. Ва. ТӀаккха цунна лакхе волча Дала гешт дергда. Из дала везаргва. ХӀана Дала фу йоах хьога? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Шоашта АллахӀ дукха везе, парз деций хьа АллахӀ дукха веза? Дера да. ВӀаший меттара хьакхелла, хьаькъал денна, дегӀ сибат денна, даар денна, малар денна, пайхамар вайта, Къуръан доссадаь, Ӏаламнах байта, дин хьа а хьийха, диъ мазхӀаб Ӏо а оттадаь, Ӏодеша мара кастеш тоадаь, хӀама денна дий хьона Дала? Дукха веза веза хьона Даьла, хьавола пайхамара тӀехьа, йоах хьона Дала. ИттибаӀ фуд вай? ИттибаӀ да вай пайхамаро парз даь долаш дола хӀама парз даь хьатӀаийца, леладеш. Хьарам даь долаш дола хӀама карт теха, юха а даьккха, ца ховш хьадеш, тоба деш, дехке а воалаш. ЛоӀам болаш дола хӀама хьаде а лоӀам болаш, хьа ца де а лоӀам болаш, Ӏатталуш, дечунга хӀама ца оалаш, ца дечунга хӀама ца оалаш. КарахӀат долаш дола хӀама, карахӀат дар фу дар вай? Ца дича дикагӀа да хьона, дича хӀама йоахац хьога Дала. ВӀаштӀехьа мел доал юха а воалаш, дечунга хӀама ца оалаш. Суннат дар. Хьадича маьл ба хьона, дикагӀа, ца дича хӀама маьл, иштта хьадеш. Цу тайпара дӀавахарах оал вай иттибаӀ, ахькамул хамса. Из да хьона иттибаӀ. Цу тайпара хьо дӀаваха вале, Далла дукха везаргва хьо, пайхамара дукха везаргва. Амма бакъда, хьай мазхӀаб чӀоагӀде гӀерташ а, хьай тоаба хьалъяккха гӀерташ а, хьай партен защите гӀерташ а, ер мара дац иттибаӀ яхаш Ӏа карт етте, хьо мубтадиӀ ва. МуттабиӀ вац хьо, мубтадиӀ ва хьо. БидӀат леладу Ӏа, новшество юкъе чудаьккхад Ӏа. Дала хьаеннача паргӀатонга карт техай Ӏа. Пайхамаро ца оттадаьча моттиге карт хьасаяккха, пайхамар Ӏа укхаза оттаяьрий карт? Дера, аз-м укхаза оттаергья карт, йоах Ӏа. Цу хӀамал лоралелахь. ТӀаккха Далла дукха везарг, тӀаккха Дала гешт дергда мишта да хьона, иттибаӀ хилча мара гешт мишта ду хьона Дала? ИттибаӀ иштта да хьона. Цу пхе хьукмагахь да хьона иттибаӀ. Лакха волча Дала пайхамара иттибаӀ даьчарех долда вай, лакха волча Дала ибтидаӀ даьчарна гаьна доахалда вай, царех букъ техачарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.